ZI. Bon dia Premier, bon bini, adelante cu informacionnan p'e pueblo di Aruba. Un bon dia Sandra, danki pa e oportunidad. Un bon dia na miembronan di prensa presente y tur esnan cu ta siguiendo e conferencia di prensa. Awe mi kier a cuminsa elabora un biaha mas riba e tema di e acuerdo cu Hulanda. Manera cu nos a anuncia ya caba, bo cuminsa dos siman pasa, Aruba yega na un acuerdo di principio cu Hulanda, ku bou di kual kondishonnan Hulanda lo ta dispuesto pa presta Aruba òf duna Aruba un fiansa na interes abou, no solamente riba covid pero tambe riba e debenan bieu i permití Aruba pa krea espasio pa por invertí un biaha mas. Nos a splika durante di konferensia di prensa entre otro ku e solushon ku nos a yega na dje ta un solushon hibride. Awe mi ta ta kier a bai mas den ekstenso den e solushon akinan. Kiko ta e solushon hibride? Pa splika esaki mihó mi ta kuminsá kon e situashon ta aktualmente. Awor akinanan nos tin un lei di supervishon, esei ta e LAFT, ku ta den man di Aruba, di Parlamento di Aruba. Pues esei ta e situashon ku nos tin awor desde aña 2015. Despues ku nos a presta hopi plaka di Hulanda i nan a pone kondishonnan riba nos, nan a pone komo kondishon ku, anterior ta siguiente slide, e LAFT mester stop di eksistí, nos mester bai over na pasa tur esaki den man di Reino, den man di Hulanda, den un raft, i e ora nan ta presta nos plaka na interes abou. Nos a negoshá di aña 2020 te aña 2023, nos no a sali afó i finalmente na òktober di 2023 nos a bisa nan nos no ta aseptá esaki, pues pa eliminá e LAFT i pasa tur kos den man di e raft. Ante e ora ei nos a haya un interes halto di 6.9% riba e debe di Covid ku ta pa 20 aña. Pero nos no a laga e te einan, nos a sigui negoshá despues di òktober 2023 i awor aki nan nos tin un otro akuerdo riba mesa, esun ku nos ta yama e akuerdo hibride di 2024. Nos a logra desde 2023 pa awo, di òktober 2023 pa awo, ku den e solushon hibride aki, Hulanda ta desistí di e idea di raft, e raft ta wòrdu kitá fu e mesa, ta wòrdu ingetrokken. E LAFT ta keda eksistí i keda den man di Aruba i den Parlamento di Aruba. I banda di e LAFT ta bin un Rijkswet nobo, un Rijkswet den kual ta pone sierto konfòrt pa Hulanda, manera mi a splika, den e Rijkswet nobo ta bin e definishonnan, pero e normanan mes ta keda den e LAFT manera nan ta awo. Si nos aseptá e Rijkswet akinan, ku por sierto ta un Rijkswet temporal, pasobra ku nos mester duna un ex, nos mester bin ku un exitbepaling ku ta hopi kla i raspá. Si nos aseptá esaki i e keda kla ku un Rijkswet nobo promé ku mei di otro aña, e interes riba fula debe ta bira 3.4%. I e diferensia entre 6.9% ku nos a wak awor i e 3.4% aki ta balor di 300 miyon florin ku nos tin ku paga èkstra durante di 20 aña òf nos tin ku paga ménos durante 20 aña, depende kua di e vershonnan nos skohe p'e. Pues e akuerdo hibride ta loke tin awor riba mesa. Si bo wak e bon, bo ta weita ku e palabrashon òf e kondishon di Hulanda inisialmente tabata ta pa tur kos ta den man di e raft so. Awor aki el a wòrdu partí den dos, pues e LAFT ta keda eksistí i ta bin un Rijkswet banda dje. Esei ta e aspekto hibride di dje. Pues ora algu wòrdu partí den dos, anto den e Rijkswet ei ora ta duna Hulanda su kònfòrt, pero ta laga e Parlamento di Aruba ku e mesun outoridat ku e tin awor kaba desde ku e LAFT ta na vigor na aña 2015 i e Rijkswet nobo aki ta un Rijkswet temporal. Si nos no logra yega na un Rijkswet, no, pasobra nos tin te ku mei otro aña pa keda kla ku un Rijkswet, i nos no logra yega na un Rijkswet, e ora e interes ta bai bèk na 6.9%, pasobra e ora nos no tin e e Rijkswet, nos no tin raft, nos ta bai bèk na e posishon inisial ku nos tabata na òktober di aña pasá. I ku esei, 6.9% di interes, esei ke men durante 20 añanan ku nos tin ku bai paga, pues un diferensia di komo 300 miyon florin èkstra ku mester paga. Esaki, den korto, ta e splikashon hibride. Pues, den promé instante, Hulanda ta ke tur kos den un Rijkswet so, awor aki nana nos a negoshá, lo wòrdu partí den dos, e LAFT ta keda eksistí ku tur e outoridat di Parlamento i den Rijkswet ta bin e definishonnan di kiko e normanan mester ta, e definitsie, e deskripshon kiko ta un norma, no e norma mes, esei ta keda den e LAFT. Manera mi a bisa pues, awor aki nanan ku nos a firma, nos ta bai firma e siman aki e akuerdo, nos interes ta baha di 6.9 di biaha pa 5.1%, ku nos ta yama manera un tussenrente intermedio, mientras nos ta trahando riba e Rijkswet, i un bes ku e Rijkswet keda kla, e ora e ta bira 3.4. Si Rijkswet no bin, e ora interes ta bai bèk na 6.9%. Entonses, esaki awe mi ke a aklará riba e tema di akuerdo ku Hulanda. Den siguiente dianan nos lo sigui elaborá mas riba e akuerdo, pa asina e ta algu ku ta komprendibel pa henter komunidat. Mester bisa ku e negosiashon ta bayendo den bon ambiente. Nos tin sí tres punto ainda pa negoshá i pa nos por bisa definitivamente si nos por logra un Rijkswet. E ta tres puntonan mas prinsipal ku Parlamento a duna nos. Pues esei nos ta trahando riba dje den e dianan nos dilanti, simannan nos dilanti, di kual un parti grandi di e trabounan ta wòrdu hasí tambe pa un terser partido, den e kaso aki IMF. I nos tin konfiansa ku huntu ku IMF nos lo por sali afó. Permití mi awor bai pa e siguiente tópiko ku mi ke trata awe i despues nos por bai pa preguntanan. Siman pasá, djaweps, Parlamento a aprobá e lei di privatisashon di RWZI. Esaki ta un momento hopi, hopi grandi pa henter Aruba. Pasobra mi ta konsiderá e problemanan di RWZI komo e problema, un di e retonan di problema, e krísis grandi ku nos pais a konfrontá despues ku nos a sali di e pandemia. E ta un problema, e ta un problema serio, e ta na sierto momento na punto di eksplotá. Klaro, nos a hasi invershon nesesario pa evitá esei, pero awor aki nos tin un solushon struktural. Hopi promé ku nos a purba, pero no a logra, pero awor aki sí nos tin un solushon. Kon esaki a kuminsá? Tempu ku nos a forma gabinete Wever-Croes 2, minister Ursell Arends a pidi pa e haya un ròl importante den buska solushon pa ku RWZI. Komo minister enkargá ku naturalesa i dus tambe waste, desperdisio, esei ta su responsabilidat i el a bai kuminsá buska kon por yega na solushon. I el a purba diferente manera. Entre otro, el a yega di ubiká fondo na riba presupuesto pa nos mes hasi un invershon di 16 mion, ku no ta sufisiente, pero ku ta nesesario sí pa patch, pleister aki, pleister aya. Pero ni esei no a logra, dor ku CFT pone preshon ku nos mester a baha e deficit na aña 2022 i awor nos mester a scrap esaki. Ora ku un bes ku el a eksplorá tur opshon, el a ekskluí tur otro solushon, a yega na konklushon ku mester privatisá e planta. Pasobra gobièrnu no tin e posibilidat pa duna un kompromiso struktural di tempu largu, término largu, pa por perkurá ku e planta ta wòrdu invertí den dje. Pues, ta privatisá. Esei ta e promé desishon ku nos a tuma. Despues mester a disidí kon i den man di ken. Einan ta kaminda ku minister Glenbert Croes tambe a bin aden, pasobra ora hasi un apelashon riba dje pa yuda a traves di kompanianan estatal, sin duda, apesar di tur e riesgonan i liabilitynan ku e kompania lo tuma riba dje, el a disidí di saka un man i yuda i asina nan a yega na Utilities ku a aseptá e reto grandi aki pa tuma over e planta di gobièrnu pa perkurá pa drech'é, ampli'é, traha un planta nobo i perkurá pa nunka mas nos tin problemanan ku nos tin awendia di molèster di RWZI. I ora nos a lanta un stuurgroep ku ta konsistí di representantenan di e tres ministerionan, mi ministerio naturalmente, ministerio di, den kaso di mi ministerio ta DOW awor apuntá i DWZ, Departamento di Asuntu Hurídiko. Di parti di minister Glenbert Croes a apuntá Utilities i di parti di minister Ursell Arends a apuntá señor Jossy Figaroa, ku ta ku penshun, pero un siudadano hopi preokupá pa estado di e RWZI i manera ku e mes a bisa mi, el a disidí di tuma e reto aki i hasié pa Aruba. I siman pasá djaweps nos por a presentá e resultadonan final den Parlamento. Muchu otro opshon no tin. No, no, no tin otro opshon. Dispensá mi. No tin otro opshon na Aruba. Nos a purba di tur manera. Nos a purba di keda kuné i drech'é nos mes, nos no a logra. Nos a purba di privatisá, pero bo tin ku privatis'é den mannan semi-públiko, no kompletamente privá, pa bo tin un poko mas kontrol i e ora nos a yega na e solushon akinan. I un biaha mas, mi ta gradisí mi koleganan, koleganan foral Minister Ursell Arends, Minister Glenbert Croes, pero tur kolega ku a yuda pa nos por a yega asina leu, tambe miembronan di e stuurgroep i espesialmente nos profeshonalnan. E lei ta bai drenta na vigor dia 1 di yüli. Nos a disidí tambe ku pa fund pa e fondonan. Di e trabounan ku tin ku wòrdu hasí pa kubri e gastunan, no ta bai bin un impuesto adishonal riba e pueblo di Aruba, pero nos a skohe biaha aki pa un impuesto ku ta wòrdu pagá solamente dor di turistanan. I esaki ta bai bira un kobransa ku turistanan mester paga ora nan yena nan ID card promé ku drenta Aruba. Boneiru tin algu similar, di nan ta 75 dòler, di nos ta 20 dòler aworakinan. I tin un kantidat di eksepshon, por ehèmpel muchanan bou ocho aña, pa naturalmente lokalnan, esnan ku ta biba na Aruba no ta paga esaki. Mi a bisa ku repeat visitors tambe tin un eksepshon pa nan, pues e 20 dòler aki ta konta pa kada aña. Si bo drenta awe, anto bo bolbe bèk durante di e lunanan promé ku un aña pasa, bo no tin nodi bolbe pag'é. I durante di e tratamentu den Parlamento, Frakshonnan di Raiz i mep a trese un amienda pa krea un eksepshon tambe pa nos yunan di tera ku ta studia den eksterior. Pues e ta drenta na vigor dia 1 di yüli, e planta lo wòrdu privatisá i ku esaki por fin nos ta bai mira e solushon pa e problemanan ku nos tin. E invershonnan ku Utilities a traves di un kompania nobo ku nan a inkorporá pa esaki ku ta Aruba Wastewater Solution, AWSS, e solushonnan ku nan tin prepará i ya kaba tin credit line ku banko p'e, ta bai trese alivio riba término korto, alivio di holó, alivio di prosesamentu. E prosesamentu di e awa ta bai ta mas segun e mester ta, e kalidat di awa lo ta mihó. Ku esei nos por hasi hopi mas ku e awa, pasobra imaginá bo pa agrikultura, una bes ku e kalidat di awa ta mihó pasobra e ta wòrdu mihó prosesá. Nos wetlandsnan ku kaminda tin hopi naturalesa bunita, páharonan, nos flora i nos fauna lo lo probechá di esei. Pues e tur esakinan ta kosnan ku ta bin miéntras ku nan ta prepará pa traha e planta nobo ku tin un kapasidat di kasi kuatro biaha mas grandi ku e planta ku tin aktual. Pues no solamente e ta solushoná e problemanan aktual, e ta prepará nos tambe pa futuro. Mi ta lamentá sí ku oposishon no a sostené esaki. No tabata tin ningun argumento konvinsente di nan parti pa a a keda sin sostené. Mi a tende nan kuestioná dikon nos tin purá, dikon nos ke hasié awó. Anto esaki ta pone mi djis konkluí ku hendenan aki ta totalmente deskonektá ku realidat, pasobra no tin un rubiano, un siudadano riba pida baranka aki ku ta preokupá pa e planta. Anto pa politiconan bin cuestiona cu dicon tin un pura, de por si mi ta haya cu el a tarda demasiado, pero bueno, ora cu tin, ora cu no tin argumento politico mas te cosnan ki nan ta usa. Lamentablemente net esnan cu a causa e problema no tabata kier a solucione. Pero, esey no ta relevante, pasobra henter Aruba ta contento y nos a priminti y nos a cumpli. Nos a pone orden den e caos financiero causa prome pa e gobierno prome cu nos y despues pa covid. Nos ekonomia ta kresiendo, nos turismo ta bayendo mihó ku nunka, desempleo ta bahando, inflashon ta bahando i awor aki nada nos a kumpli tambe ku RWZI i esei ta algu ku ta tene ami en todo kaso hopi hopi kontentu i nos lo perkurá tambe pa e privatisashon bai manera ke mester bai i pa e problemanan ku nos konosé ku RWZI nunka mas ta al kaso. Permití mi tòg promé ku nos bai pa e preguntanan. Mi tabata kier a tòg, no ta mi kustumber, pero mi tin ku hasiel, reakshoná riba un parlamentario, esaki ta parlamentario Gerlin Cruz. I pakiko? Pasobra durante di e tratamentu den den parlamento siman pasá i pafó di parlamento, e parlamentario aki a lansa akusashonnan hopi serio, den kual el a atachá e profeshonalidat i e profeshonalismo i kredibilidat di nos profeshonalnan i di gobièrnu. Segun e parlamentario aki, e RWZI ta wòrdu privatisá pa enrikesé e promé minister. I ku esei e parlamentario ke men ku tur e profeshonalnan ku tabata den sala por a wak nan kara i sa ken nan ta, mi ta suponé ku e konosé vários di nan. Úniko kos ku nan a hasi ta traha pa enrikesé e promé minister di pais Aruba. I esaki na promé lugá ta un mentira, e no ta. E no ta bèrdat, e no por a prueba esei tampoko, pero mas mas importante òf mas tristu ta ku e ta un un ofensa pa nos profeshonalnan. I e parlamentario aki me tabata un profeshonal den gobièrnu i mi ta sigur ku e tampoko lo a haya na su lugá pa su profeshonalismo òf kredibilidat wòrdu atachá djis or pa argumentonan polítiko. E parlamentario no keda te einan di bisa ku RWZI ta wòrdu privatisá pa enrikesé mi. El a bisa tambe den su, bo por bisa den un un atake di desesperashon ku asta mi ta doño di Secrets Hotel i mas hotel. I den parlamento mi a kontest'é e ora, pasobra mi tabata den parlamento e mainta ei i ku prueba mi a mustr'el ku loke e ta papiando no ta bèrdat. Simplemente mi no sa kiko por a drenta su kabes na e momento, ki influensia e tabata tin na e momento ei, pero nada di loke el a bisa ta bèrdat i mi a mustr'el ku prueba un pa un. Es mas, mi tin ku bisa pruebanan ku e me a mustra tambe i e me a bisa ku bèrdat mi nòmber no ta ei, mi nòmber no ta ei, pero tòg el a keda usa e mesun dokumentonan aki. Pues den parlamento mi a prohib'é i mi a bis'é ku e tin ku rektifiká, pasobra loke ke ta hasiendo no ta bon, no solamente kontra mi, pero kontra tur esnan ku tambe e ta lastra den tur su atakenan. Mi tin ku bisa ku mesora despues mi a haya un diskulpa. Esaki ta promé biaha, mi tin 5 aña den polítika, ta promé biaha mi ta haya un diskulpa, un rektifikashon asina lihé, pero mi ta kere tòg ta importante si nos por wak un ratu, nos por tinele riba e e pantaya ku nos por mir'ele. M'a risibí konseho for di último hende ku mi lo skucha konseho for dje di mi bida, pero el a tuma su tempu si pa konsehá mi. Anto alabes tambe el a informá mi ku mi tin ku bai pidi pueblo òf mi tin ku bai bisa despensa i mi tin ku bai rektifiká su m'a difamá su nòmber pasobra e no ta kòm voor den e registro ni den aandeelhouderschap di ningun kompania ku nos a menshoná awe mainta i mi ta referiendo na Minister President. Dus nos lo mester bis'el e orinan despensa ke no ta doño i ke no ta niun benefisio, su nòmber no ta yun kaminda. Esei ta ta algun sekonde bo por bisa den parlamento. Kiko ta bisa kinan? E parlamentario, e mesun momento, den apenas algun ora, riba e mesun dia, e ta bin bek i e ta bisa, tur loke mi a bisa promé no ta bèrdat. Tur loke mi a akusá e promé minister di dje no ta bèrdat. El a bisa ku mi tin rason den lokual ku mi a trese padilanti, ku mi no ta doño di hotel, mi no ta doño di kompania. I el a pidi ami i el a pidi pueblo diskulpa. Mi ta para keto na esaki pasobra laga mi kuminsá ku ku bolbe ripití, ami no ta doño di ningun kompania. Mi no por ta doño di ningun kompania i ta minister president di pais Aruba. Nos ta pasa un screening. I den un screening asina bo no por ta doño di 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 companianan manera cu e ta referi na dje, cu si ta Secret, si ta otro hotel, si ta trust companies of nada di esey. Ademas el a wak riba e papelnan su dilanti cu no ta parece mi nomber, ta parece nomber di abogado Ruiz. Despues anochi el a bisa si mi mester e mester bin prueba cu ami tin cu bin prueba cu e ubo register, ubo ta ultimate beneficial owner, ken ultimadamente ta doño di e compania. Awendia Aruba tin un Ubo-register ku ta públiko pa tur hende. Ke mi a por bai un rato Kámara di Komèrsio e ta weita ku mi nòmber no ta paresé komo Ubo niun kaminda. Pues, importante pa señalá esaki. Mi no ta doño di ningun kompania. Despues el a konstruí un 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 situashon ku mi tata lo ta doño di e kompania i mi tata ta doño di e hotèl i mi tata ta doño di tur kos. Anto ora mi tata fayesé mi ta heredá. Mi no por imaginá mi kon hendenan por tin pensamentu di solamente deseá morto di otro. Pero den e kaso kinan, manera mi a mustr'é, mi tata no ta doño di kompania tampoko. Mi tata stòp di traha kaba, ta un hòmber di 82 aña ta ku penshun. E no tin interes ni shares den ningun kompania tampoko, manera ku señora Gerlin Cruz a bisa. I el a atmití esei. Pasobra el a bisa riba e papel, bo ta wak bèrdat ku desde 2017 Hendrik Cruz no tin un laso mas tampoko. Dus, e parlamentario no por a prueba tur esaki y mi ta haya lamentable si cu e ta lastra hende drechi, pues no solamente ami, ma bis'é varios biaha e politico ta ami, ke men cu mi bo por debati ki ora cu bo kier, pero laga nos keda na un nivel y no lastra otro hende cu no tin nada di haber. Pues, m'a exigi un rectificacion. I Mahayele tambe, manera mi ta bisa, e mesun mesun dia. Awor mi ta lamentá si ku esaki mester a pasa, pasobra den di di naturalesa mi ta un persona ku ta sostené hende muher den polítika. Mi ta awor aki nan purbando di kombensé mas hende muher pa drenta polítika. Pasobra mi ta di opinion ku si nos kier, komo hende muher nos kier pa nos interesnan, nos preokupashonnan, nos problemanan wòrdu tumá na serio, nos mester ta na mesa. Nos, i ku tur respet i kariño pa tur hende hòmber ku por tuma bon desishon, pero ora ta trata temanan di nos salud, di nos bienestar, nos mester ta na mesa pa nos por papia di nan, pa nos por yuda tuma e mihó desishonnan den interes di hende muher. I lokual ku ta pasando akinan ku Parlamentario Gerlin Cruz ta lamentabel, pasobra ku e no ta inspirá otro hende muhernan asina kinan pa drenta polítika, pero lamentablemente nan ta kosnan ku nos tin ku koregí si. Pues, mi a haya un rectificacion inmediatamente e mesun dia. Cu esey el a haya un bon conseho huridico. Cu esey mi no por bay huez mas y pidi rectificacion. Huez ta bisa mi ba haye caba y ma hayele caba. I tin biaha bo hañ'é direktamente di e persona asina públikamente, e tin hopi mas efekto ku ora bo bai korte i ta tarda hopi tempu. Sinembargo tin un aspekto penal ainda i esei ta smaad en laster ku su, bo por bisa, diskulpa i rektifikashon talves no a korigí kompletamente i nos ta trahando riba e transkriptnan. Transcript ke men bo tin ku skibi eksaktamente tur e kosnan ku el a bisa i e ta papia asina lihé ku den un sekònde e ta bisa asina tantu palabra. Dus nan ta trahando riba e transcriptnan i mi abogadonan ta kla pa entregá e keho ei tambe una bes ku e transcriptnan ta kla. Mi kier a para ketu riba esaki pasobra mi ta kere ku Aruba ta den desaroyo, Aruba ta den rekuperashon, Aruba mester tur hende ku su mihó mihó intenshonnan, mihó kara, mihó posibilidatnan pa hiba nos pais padilanti. I e tipo di práktikanan aki ta di lamentá i ohalá ku nan no pasa mas. Danki. Danki Premier Wever Croes pa tur e amplio informashonnan tresí i kompartí ku nos komunidat di Aruba awe mainta. Nos ta bai pasa pa nos miembronan di prensa den sala. Nos ta inisiá ku señor Espinosa. Adelante ku e promé preguntanan pa Premier Wever Croes aserka di e tópikonan ku a keda presentá awe mainta. Alright, Minister President, tòg riba lokual ta e tema di Rijkswet. E tabata unánime den e Konseho di Minister aki na Aruba ora ku a disidí pa stem toe na e akuerdo ku Hulanda? Esei ta bo pregunta? Sí, e tabata ta un desishon di nos Ministerraad pa nos bai di akuerdo awor aki nanan, manera mi a bisa durante di nos prestashon di di konferensia di prensa di dos siman pasá. No ta tur hende ta di akuerdo ku e stap akinanan, ni den parlamento ni den komunidat. Sinembargo, e desishon a wòrdu tuma dor di Ministerraad na e momento einan unánime pa nos a tuma e paso aki i kontinuá. E preokupashonnan ku wòrdu tresí padilanti pa asta koleganan den nos partido, mi tin ku bisa esei, pero tambe den koalishon i den parlamento, ta preokupashonnan ku nos ta bai tene kuenta ku nan awor akinanan den e siguiente fase, komo a splika, di negosiashon. Mi a comprende cu Minister Dangui Oduber no tabata mucho contento riba e tema aki. El a vota toch unanime na final, a logra convence y den pasado Minister Endy Croes tampoco no tabata mucho na favor. Mi ta kere, wak, mi, bo conoce Reglamento y Orde di Ministerraad? Reglamento y Orde di Ministerraad ta stipula cu ora tin un decision, bo tin eenheid van beleid y tur hende ta para tras di e decision ey. E, bo bisa, e posicion of opinion personal di un minister bo tin cu puntra nan. Anto ora nan por bisa bo kiko nan ta pensa. Pero komo kabes di ministerat, mi tin ku mantené eenheid van beleid. Pero bo por puntra nan, bo por puntra vários otro persona i tur lo bisa bo kiko ta lokual ku nan ta sinti. Ami mes tin mi reservanan, mi ta kontento ku nos a yega asina leu, mi ta kontento ku nos por baha e interes di biaha di 6.9 pa 5.1%, esei ta dieseis mion e aña aki, ku próksimamente nos ta bai indiká kon e dieseis mion ta bai wòrdu invertí den dje, den yuda esnan mas vulnerabel. Kon nos por, unda e plaka tin su efekto mas mihó? Pero mi ta kere bo tin ku puntra kada doño kura pa kiko ta nan opinion. Naturalmente dikon, pasobra den pasado no tabata tin eenheid van beleid, anto e ora ei a opta pa schuif e minister un banda, tempu di minister Marisol Tromp. No, tempu di minister Marisol Tromp tabata tin eenheid van beleid, minister Marisol Tromp simplemente no tabata kier a bin papia tokante su problemanan ke tabata tin ku su frakshon den parlamento. Si bo ta kòrda, e tabata den Parlamento, su frakshon a entregá un moshon di deskonfiansa kontra dje. Na momento asina kualkier polítiko i kualkier minister ku tin common sense ta entregá su retiro. Na e momento ku bo frakshon a pone bo aden, bo frakshon ta bisa e no kier bo mas, abo tin ku hala un banda. Esei ta nos trabou komo minister. Un parlamentario niun hende por kit'é, e por asta bai ku bo asiento. Pero un minister ta pone nan dor di un Parlamento i si Parlamento, bo frakshon bisa bo, mi no tin konfiansa mas den bo, bo tin ku bai. Pero ex minister Marisol Lopez Tromp no ta kier a comprende e mensahe einan. El a scapa di un mocion di desconfiansa den parlamento. No tawata tin un mocion di desconfiansa vota, bo bisa, legalmente riba dje. El a bin bek akinan na Cocolishem di kende nos tin cu papia pasobra nos tin un problema. So si e fraccion di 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 dje no ta sostene mas cualkier ley cu mi bay parlamento cune mi no sa si mi tin sosten e ora di su fraccion. Por ehèmpel un presupuesto ku di tur hende ta huntu. Kon mi sa kiko e frakshon di por ta bai hasi e ora? Si nan no ta sostené nos presupuesto, nos no tin gobièrnu de fakto. Dus m'a yam'el den tres dia largu m'a kore su tras pa nos a papia i nos a papia i nos a papia i e no a aparesé. E no ta bin, e no kier papia, u no a keda mi nada otro ku kit'é for di trabou. Nos a yama un reunion di konseho di minister i minister raad i e no a bin. Y Ministerraad a tuma decision e ora pa kit'e for di trabou y asina Minister Marisol Tromp a perde su posicion como minister. El a purba bring'e despues, el a perde, pero esey ta locual cu a pasa. Y ami ta recomenda tur trahador cu si bo hefe yama bo 3 dia largo pa papia cu bo over di bo trabou, parece, bay papia, no keda sin papia, bo ta perde bo trabou. As simple as that. Duidelijk, minister president. Riba locual ta e tema, entre otro, di DIP y tambe DOW. Tin dos camindanan cu tin dos persona cu suspension basta largo caba. Tin algun decision caba, papiando specificamente riba señor Jaime Cruz, como tambe señor Frank Benita. Bo ta kier nos pasa si tin mas pregunta di tema nan, ya nos tambe bay bo pregunta? No tin problema. Si? Riba locual ta e tema tambe di, entre otro, señora papia riba locual ta Rijkswet. Ta di un ponencia cu tabata tin cu tin 32 miyon, 32 edificio, perdon, total 300 miyon florin cu tin cu wordo por saca for di benta di edificio aki, entre otro. Ta con cu minister president evalua pa tuma accion di pronto? No comprende e pregunta. Den Rijkswet pa 32 No, dus- edificio? No. Dus ban pone asina. E edificio cu tin abandona actualmente tin 32 Tambe nos tambe edificio. riba dje, Claro. Bo no ta den cuadro di esaki. Djis pa wak si bo colega nan tin mas di e tema. Danki, Premier Wever Croes, pa contesta nan. Nos ta continua cu e siguiente miembro di prensa den sala. Adelante, señor Hubertil, di Diario, cu e siguiente pregunta nan. Ok, un bon dia. Pa loke ta e negociacion cu ta andando pa structura nobo, ambiente nobo pa e problema grandi cu nos tin na Bubali Plaza. Unda e ta bay ubica next? Há diferente estudio pa wak si por move di einan. Mirando cu ora causa molester di biaha den e centro turistico. Tur conseho nan a bin negativo. E conseho nan a bin pa keda einan. Ademas, legalmente na Aruba, nos tin e ley di ROPV, cu ta Ruimtelijke Ordeningsplan met Voorschriften, ta un ley cu ta rigi unda bo por haci cual actividad y ROPV ta prohibi eigenlijk RWZI di ta unda otro cu blokea riba Aruba. E unico caminda cu e ley ta permiti RWZI ta, ta einan. E ley di ROPV mi no por cambia facilmente. E ta bay wordo cambia asina na aña 2026. E proceso, cada 5 aña e ley tin cu wordo cambia. E proceso pa cambio cuminsa caba, pero pa termino corto awo, esey no por a tuma luga. Un di argumento nan cu a wordo treci dilanti pakico einan e tin cu keda ta uno, e mester ta mas cerca di hotel nan cu esunnan cu ta haci mas uso di dje. Tambe a trece pa dilanti cu un bes cu e planta ta funciona, pues e ta traha, tur motor nan, rotor nan, tur cos e ta traha y e calidad di awa a wordo procesa, bo no ta bay tin molester aki mas. Cu e motivo pa move awor aki nan ta pa si e causa molester atrobe, no ta den centro di nos area turistico. Pero di dos pregunta lo ta unda bo ta bay cune. Na unda bo ta bay cune. Bo no por keda den parke, bo no por bay den natuurlandschap, bo no por bay den natuurgebied. Kiermen ta den area nan habitat lo bo tin cu bay cune, nos no tin mucho otro espacio. Pues e ta keda einan, inversion ta wordo haci awo si, cu e compromiso pa elimina e molester cu tin inmediatamente. Y ohala cu poder di Dios, nos no tin molester di dje, bon sabes cu tin. Pero, sin embargo, como por comprende, tin un sistema di tuberia cu ta sali for di einan bay te Tierra del Sol. How come no ta sali for Tierra del Sol bay un tiki mas patras, ne? E tuberia cu ta sali bij Tierra del Sol ta eigenlijk no ta caminda cu, dus ban bisa un planta caminda tur tuberia nan ta yega. Anto, einan ta un lugar mas central pa tur tuberia nan yega. Di un tuberia ta tira pa Tierra del Sol pa e awa por wordo usa pa iriga e wetlands nan einan pa flora y fauna. Pues bueno, por bay concentra tur cos nan, si como banda no tin espacio tampoco. Dus, pero manera mi bisa, te cu 2026, en todo caso, e no por bay ningun caminda, so ley no ta permiti esey. Anto, pa cambio nan di RWZI, sorry, pa e cambio di ROPV pa 2026, e comision nan, cu ta consisti di diferente instancia nan di gobierno, nan lo cuminsa haci nan trabou, y nan lo yega e ora cu e conclusion cu ta miho pa Aruba. Y den cuadro di pensamento, esey ta encera esun di San Nicolas tambe? San Nicolas, e RWZI di Zeewijk y RWZI di Parkietenbos, nan ta keda caminda cu nan ta. Anto nan ta bay haya e ora e tratamento, tur e equipo nan ta bay wordo poni traha back pa asina nan por funciona sin causa molester atrobe. Ok. Un rato pasa, mi prensa a comenta tocante di Stand for a Woman, para pa hende muhe. Sin embargo, ta conoci, por ehempel, nos tin un profesional cu a wordo yama. for di Hulanda pa bin traha na Aruba. El a keda 5 aña ta drei rond aki riba sin cu ningun dia el a wordo, su contrato a wordo firma ni nada, cu mester bay back. Awor aki tin un otro situacion di un hoben cu a bin, cu por cierto, el a traha den departamento di Minpres y e tambe ta pariba pa bo, sa kico pa haci sobre cu nada no ta come across, nada no ta bira serio pe. Con den sentido di palabra e ora lo para pa hende muhe? Ami ta para pa hende muhe den tur sentido di palabra. Caminda cu mi por crea oportunidad pa hende muhe, mi ta crea. Ami no sa precies na cua caso bo ta referi, pero no ta relevante. Si mi papia, por ehempel, pa mi ministerio, mi ta busca hende muhe pa traha cu mi, pa duna nan oportunidad. E lamentabel ta, of lamentabel no, hecho ta, cu nos a bin cu regla desde nos a bin den gobierno, cu esun cu bin cu nos, ta bay cu nos. Si bo bin traha cu mi, bo ta bay ora cu mi bay. Bo ta temporal so. Nos a bin cu e regla ey, paso locual cu esnan prome cu mi a hasi ta un abuso. A tuma, cierto momento Mike Eman, ta tin entre 100 pa 200 hende riba su payroll, el a purba acomoda nan tur. Consecuentemente, Aruba a haya aparato gubernamental di mas grandi, cu nunca antes nos a pensa cu nos por tin y cu Aruba no por carga. Pues pa pais aki por draai bon, bo tin cu mantene bo gasto di personal bou control. No ta kita fo cu persona cu por ta traha como profesional prepara den un area. Si tin un vacatura, e por ocupa e vacatura ey si. Pero esey ta algo cu ta cana los di hecho cu ta traha pa mi si of no. Esey ta locual cu nos ta purbando. Den presupuesto pa e aña aki, nos tin algun vacatura, no hopi, mas bo nos tin cu hopi, hopi limita. Tin algun vacatura pa algun kaderfuncties, dus posicion clave den departamento nan. Y si nos mes yiunan di tera cu por ocupa esakinan, y si bo puntra mi, si ta hende muhe, miho ainda, pero nan, nos no por haci ningun discriminacion di hende homber cu hende muhe, ta cualificacion ta conta, sigur lo nos kier pa nan tur tey. E hecho di tuma hende den trabou, berdad ta un reto. E un reto ainda. E ta un reto y e aña aki atrobe nos tin cu bay wak unda nos ta sigui haci aparato mas smal y mas smal y mas smal. So caba di habri un VUT, awe e ta habri por si dia 3 di juni, pa wak si mas hende cu kier bay y asina crea espacio pa nos hobennan ora nan bin, tin vacatura pa nan atrobe. Kemen, e ta e parti einan ta parti nos tin cu traha mas riba dje pa ofrece nos hobennan oportunidad pa nan traha na Aruba, pero como ta para pa hende muhe, sigur cu si. Den tur sentido di palabra. Ok, muchas gracias. Danki, Premier Wever Croes, pa contesta. Nos ta continua cu e siguiente miembro di prensa den sala. Adelante, señora Farah Boekhout, di E Arubiano News, cu e siguiente pregunta. Adelante, señora Boekhout. Despues nos ta continua cu e demas miembronan di prensa den sala. Bon dia. Ok. Laga mi cuminsa cu esaki. Pa loke ta trata e RWZI, mi a comprende cu tin un suma di 20 dollar, toch? Ok, minister a menciona algun partinan cu lo haya of lo baha prijs cu tur esaki. Mi no a scucha riba loke ta trata nos islanan ruman. Si nan tambe haya un prijs beneficioso, mirando cu hopi biaha e islanan ruman sa biaha hopi mas entre otro. Por ehempel, na Bonaire ta 75 dollar, pero nos como arubiano ta paga 10 dollar. A evalua esaki of nan tambe lo mester bay paga djis gewoon volle pond 20 dollar of lo baha na 10 manera nan tin riba e otro islanan? Si, danki pa e pregunta. Ta algo nos a evalua tambe. Na momento nan a keda dicidi dor cu ta 20 dollar, ta hopi mas abou cu 75 di Bonaire, ta lag'e 20 dollar asina, y parlamento a bin cu un categoria mas di excepcion, y esey ta pa studiantenan yiunan di tera. Den futuro, claro, nos lo evalua esaki y mira e ora unda mas nos por trece alivio pa nos bishitantenan di isla ruman. Esaki 20 dollar aki lo keda pa semper of ta un temporada pa duna forsa y haci e cambio na RZ, RWZI y despues lo elimina esaki back na momento cu RWZI por genera of por draai riba su mesun sistema nobo? E 20 dollar a wordo proponi door di stuurgroep cu nos a lanta pa e fondonan cu tin mester, no solamente pa awor inmediatamente, pero mas bien pa por mantene pa amplia e planta y mantene e planta asina. Kemen e ta algo cu a bin. Structuralmente. Claro, bo por bisa pa semper, pasobra den futuro bo por dicidi di cambia bo sistema di impuesto, di merge cosnan hunto, saca cosnan fe otro, dus mi por bisa kico ta bay pasa despues di nos, pero por lo pronto, p'e añanan nos dilanti e lo t'ey. Minister, tin un tiki confusion. Ken a traha e plan akinan pa drecha e sistema? Minister su bureau of Minister Arends? Pasobra e ta un tiki confuso kende eigenlijk ta trahando riba e sistema pa drecha e sistema. Paso mirando, ya, mi no ta papia malo, pero e ta ilustra cu Minister Ursell Arends no den niun di su factornan di cartera no ta stabil. Anto nos ta mira cu toch señora a pak aan esaki. Ken eigenlijk a traha riba e plan aki pa e mehoracion? No, no, mi ta kere cu mi, mi, mi tin cu defende mi colega aki nan. Mi ta kere Minister Arends ta hopi stabil den tur locual cu e ta haciendo den su areanan di, di trabou. Pa loke ta trata e plan ta manera mi a bisa, desde cu el a drenta den gobierno el a pidi pa e tin un rol pa hunga den esaki. E a trek e proyecto. El a reuni cu Royal Haskoning, cu tabata un consultant cu a bin cu sugerencianan y cu awor m'a comprende Utilities tambe ta sigui traha cu Royal Haskoning. Ke mende tabata tin un rol instrumental den esaki y manera m'a bisa e a apunta señor Johnson Figueroa como presidente di e comision, como voorzitter, y pa por trek e proyecto y mi ta sumamente agradecido cu e ta asina leu. Ok, awor nos sa cu tin caso den corte pa cu esaki. A sinta na mesa, a papia cu nan, bisa nan bo sa tin progreso, ta bay tin cambio y asina drop up e caso den corte of toch wel hotelnan of den area no ta colabora mirando toch e esfuerzo cu gobierno ta haciendo? Sí, nos a den e proceso ki nan a sinta cu esnan cu tin caso den corte pa informa nan di kico tur ta andando y mester bisa cu nan a keda Hopi satisfecho. Claro, nan ta cauteloso den ta optimista pasobra nan a pasa den hopi aña di di sufrimento, pero nan ta hopi satisfecho cu e plan esi. Ok, un pregunta di Rijkswet. Eigenlijk e Rijkswet no a worde firma. A worde firma un acuerdo pa yega na e Rijkswet. Ok, kiko ta e puntonan cu falta e ora ey pa no a firma e Rijkswet caba, pasobra mi ta wak cu Aruba ta e ultimo pais eigenlijk cu no a yega ainda na un Rijkswet. Dus awoki ta mene riba e caminda, negociacionnan riba mesa, pero kico ta e puntonan eigenlijk cu ainda no a yega pa cu real e Rijkswet? Pasobra hopi hende ta bisa, ya, Rijkswet nos a perde autonomia cu tur e cosnan, pero nos no a yega einan ainda, dus nada djis einan no a worde firma y autonomia no a worde perdi, pero Kiko eigenlijk ta e kaminda einan pa yega einan? Sí, loke nos a anunsiá dia 24 di mei ta ku nos a yega na un akuerdo i ku e mainta ei Ministerraad na Hulanda a bai di akuerdo ku e akuerdo ei. E firmamentu di e akuerdo bai tuma lugá e siman aki. Señora Van Huffelen tabata di biahe, ami tabata di biahe, pues e siman aki nos ta logra na konkretisá e firma. Nos ta publiká e akuerdo tambe ora una bes ku e tin e firmanan. E ta manera bo ta bisa, e akuerdo ki ta e akuerdo ku ta stipulá e kaminda pa e Rijkswet. I nos tin te mei otro aña pa presentá e Rijkswet na nos parlamentonan. Pa loke ta trata Aruba, nos ta kalkulá ku tin un tres puntonan ainda ku nos tin ku negoshá. Den e konferensia di prensa dia 24 di mei mi a elaborá riba algun di nan. Un di nan ta e normanan, eksaktamente. Awor na Aruba tin tres norma, norma di 1% surplus, norma di 10% gasto di salario i norma di nos debe ku mester ta 50% na aña 2040. Nos a aserká IMF pasobra ku nos ta sinti ku e normanan aki, apesar ku ta apenas na desèmber nos a ankra nan den nos laft, nos ta ta aplikando nan hopi promé, nos ta sinti ku nan no ta yuda Aruba desaroyá sosioekonomikamente. Esaki ta un rapòrt ku señora Van Huffelen a manda Tweede Kamer resientemente, dos tres siman pasá tambe, den kual e esnan ku a hasi estudio, nan ta yama Economisch Bureau Amsterdam, EBA, Den e estudio, nan yega na e konklushon ku nos lei di LAFT i e protokòlnan ku nos tin ku Hulanda no ta permití Aruba desaroyá sosioekonomikamente. Kolega minister di Finansa Xiomara Maduro a elaborá ekstensamente riba e rapòrt ei. Basá riba esei, nos di oke, ban pidi IMF yuda nos e ora bin ku norma ku sí ta yuda nos bai padilanti. Pues esei IMF ta hasiendo awó, anto una bes ku esei ta kla, nos tin ku inkorporá eseinan den e Rijkswet. Pues riba e punto ei nos tin trabou pa hasi ainda. Esei ta un. Un otro punto ku a wòrdu tresí padilanti dor di vários persona, inkluyendo parlamentarionan ku tin ku tuma desishon final, ta ku mester bin un duidelijke exitbepaling. Bo mester tin un un definishon kla i raspá ki ora bo ta sali di e Rijkswet aki, pasobra e ta un Rijkswet temporal, e tin ku bira un Rijkswet temporal. Den e raft tin un exit bepaling i un vervalbepaling, pero ta manera un Hotel California, kasi bo no ta sali aden. Bo tin ku kumpli ku esei, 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 no, si esei no ta bon, esei, bo a bruha, bo no ta sali afó. Awor akinan nos tin ku bai negoshá, nos, e tempu nos dilanti, aparte di e normanan, tambe e exit bepaling aki. I asina tin un un par di aspekto mas finansiero ku nos tin ku bai papia di dje pa mira ku nos ta logra. Nos logra, anto e ora nos por bisa ku siguridat ku nos por bai direkshon di e Rijkswet ku ta algu ku nos Parlamento tambe lo por aseptá. E momentonan aki mi no por bisa esei ku tantu palabra. Mi tin ku wak kon e negosiashonnan ta bai. Danki. Danki Premier Wever Croes pa e contestanan. Nos ta continua cu nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señora Elizabeth Guanipa, freelancer den prensa, cu e siguiente preguntanan. Bon dia, Prome Minister. Algun di e preguntanan cu mi ta tin mi colega a haci nan caba, pero toch mi ta keda cu algun duda. Entre otro, dia prome di juli a keda anuncia cu e binti dollar ta bay cuminsa wordo cobra pa medio di e ID card. Kon leu ta ku e infrastruktura digital i kiko por kompartí ku nos over di e kolekshon di e rekolekshon di e fondonan aki kon nan lo wòrdu manehá? Esei ta algu ku kasualmente ata ta esun ku tene ta tin e leading role den dje. Mañan nan tin un reunion pa nan kaba di determiná kon lihé nan por keda kla kuné. Dus mañan despues di e reunion di mañan nos lo tende esei òf nan mes lo anunsiá esei. Pasobra nan ta enkargá tambe ku promové informá Komunidat òf komunidat informá nos bishitantenan di esaki. Ok. Tambe nos a komprondé ku e tin un karakter, te ku awor aki e tin un karakter definitivo. A konsiderá, esnan den e stuurgroep a konsiderá pa e fondonan aki wòrdu saká for di e hotèlnan i no direktamente for di e turistanan? Sí, e nos Kiko tabata e konseho? Sí, e konseho tabata ta, nan a papia ku e hotèlnan, hotèlnan no tabata kier. Cierto momento nos a purba tog, nos a bin cu eigenlijk si bo wak bon e ley cu a worde entrega na Parlamento tabata ta e tin un otro funding. E funding ey tabata pa hisa e environmental levy, e belasting cu turistanan ta paga na hotel pa medio ambiente. Pero esey no a conta cu sosten, nos a haya hopi critica, nos a haya cartanan di tur skina y mirando e urgencia cu tabata tin cu esaki y e mas aceptacion tambe den e especialmente Den sector turistico, dus nos ta papiando di representantenan di hotel, di turismo, etc. Cu nan ta convenci cu ID card binti dollar ta mas aceptabel p'e turista cu paguele como environmental levy riba e camber di hotel. Anto e ora nos a bisa bo sa e ta e ta hopi importante pa e bay hopi lihe laga nos haci asina aki. Pero eseinan ta cosnan cu un gobierno den futuro por reevalua naturalmente, no? Esaki no ta scribi den piedra, pero esaki ta cosnan cu cu bo por reevalua. Awor biniendo ariba e kasonan ku hoteleronan a trese dilanti di hues, tin sierto kompensashon ku ta forma parti di e desishon di hues. Lo bai usa e fondonan aki pa kumpli ku e desishon di hues? Nos tin ku krea e fondonan finansiero den nos presupuesto pa kumpli ku e desishon di hues pa ku e esnan ku a gana nan kaso, si. Dus e no ta bai sali for di e binti dòler? No, no. Esaki ta e binti dòler ta drenta na vigor un di yüli ora bo traspasá tur kos. I e tur responsabilidat, liabilities, ku ta eksistí promé ta keda pa gobièrnu. Dus gobièrnu tin ku deal ku esei nos mes. Ki pasonan ta bai wòrdu tumá pa bisa pa drecha un poko e imágen? Paso kon ku bai bin tin vários turista ku a tuma bon nota di e situashon na Eagle Beach i kon ta bai hasi pa drecha esaki i si ta bai ta hasiendo estudionan pa evaluá e kondishon di awa na Eagle Beach? Sí, ya e estudionan ei Minister Dangui Oduber ta trahando riba dje pa traha riba of Minister Dangui Oduber hunto ku Minister Ursula Arends lo ta enkargá pa traha riba e parti kalidat. Esei ta keda esei ta keda separá, esei ta un responsabilidat di gobièrnu. Pero kiko nos bai hasi pa mehorá e imágen, su imágen ta na suela, dos kos. Pa kuminsá nos tin ku solushoná e orígen di e problema. Pasobra bo por bai hasi kuantu merkadeo ku bo kier, si e problema ta keda eksistí, plaka benta afó. E orígen di e problema tin ku wòrdu solushoná promé, e holó tin ku wòrdu eliminá, e awa ku ta wòrdu prosesá mester mehorá di kalidat. Bebe, nos lo no bebe awa ei nunka, pero e mester yega di tal kalidat, DVG ta kontrolá e kalidat, ku bo por us'é pa agrikultura. Anto ora bo por demostrá esei, anto e ora bo por kuminsá traha riba konsientisashon, riba merkadeo, pa mustra ku e situashon a mehorá. Pues e dos pasonan ei, mehorá, traha promé riba e orígen i bai riba e parti merkadeo. Por ultimo, Prome Minister, e sali for di mi mente diki. No, te kere evitar la que te aki. Bo por bin despues di bo colega Marco. Danki, Premier, pa contesta nan. Nos ta continua cu e siguiente pregunta nan. Adelante, señor Espinosa. Si, meneer president, toch kier un rato riba e tema di Veiligheidsdienst Aruba y siman pasa nos a raporta cu señor Dolphy Richardson ta suspendi. Y si no era Veiligheidsdienst ta resorta di minister di Algemene Zaken. Minister por elabora mas relaciona cu e suspension aki? No, mi no ta na altura di ningun suspension. No tin ningun suspension. Pero mi no por elabora tampoco riba caso. VDA ta resorta di mi ministerio. Sin embargo, nan tin tambe, nos tin tambe geheimhoudingsplicht, e secrecia. Cu si tin algo mes, no un cos pa comenta den publico di dje. Eigenlijk mes cos ta conta pa otro pregunta cu bo tin di DIP y DOW, di personal di DIP y DOW, cu lo ta bou investigacion of geschorst. Un minister no por papia di caso nan individual. Bo no por hasi esey. E no ta etica, pero tambe e ta bay contra tur regla y principio. Mi ta kere cu den caso ey, di DIP cu DOW, manera cu bo a puntra awor, nos tin cu laga si ta investigacion bay su curso, si tin caso den corte, esey nan bay su curso, pero como gobierno nos no por duna informacion riba esey nan. Ta alarmante si, meneer president, cu tin tres ambtenaar actualmente cu pechi hasta halto toch den ambtenarij cu worden suspendi pa investigacion cu probablemente tin un ambito of un presunto corupcion, maar por asina, of malversacion. Mi ta kere ta alarmante ora bo tin minister mes ta investiga pa esey. Pero ja, si bo minister mes ta asina corupto, ta kico ta keda di bo? Ta ki ehempel bo ta duna otro nan pa hasi? Pero no, mi no ke duna na ningun, mi no por duna tampoco ningun ni informacion ni detaye, ni den caso di DIP, ni den caso di DOW y ni den caso di VDA. Meneer president, riba locual ta tema di Secrets, tabata tin informacion relaciona cu locual ta aanleg di infrastructura pa locual ta e proyecto aki, entre otro un carretera, como tambe locual ta e RWZI, dus pa e area aki. Como minister ta wak desaroyo aki, mira cu tin parlamentario nan, entre otro di fraccion MAS, tabata tin varios pregunta y nan tabata hopi preocupa cu e desaroyo aki. E ta asina cu e hotel Secrets ta wordo traha na ubicacion cu ta, mas bo sa tin hopi caso di habitante nan y un di e palabracion cu yega cu e habitante nan prome cu m'a tuma over e ministerio tabata ta cu ta bin un caretera pa Secrets cu ta pasa rond di caminda nan ta biba pa evita cu tur hende cu tin cu bay hotel tin cu pasa den caya di habitante nan. Pues ta un acuerdo cu tabata tin entre habitante nan cu bay corte, cu ainda ta na corte, por cierto, y e hotel y e minister di e tempo ey, y esey a un compromiso cu mi tin cu bay pone fondo disponibel pa con ta cumpli cu ne. E caminda e ora lo bo ta drenta, mas bo ta drenta Colony, prome cu bo yega na cas nan caba, bo ta haya un caminda cu ta bay na bo man robes cu ta hiba bo yega na e hotel sin cu bo ta pasa meimei di tur e caya nan ey. Dus esey ta e parti di caretera, e parti RWZI, Secrets, tambe mester ta regla e asunto eynan, so, si no ta aki cuando bay hasi cu nan awi pos, awor aki nan tin un palabracion. So gobierno mester upgrade anyway e RWZI di pariba, e riool, e rioleers, e rioolstelsel pariba. Esey tambe ta bay overigens over na e compania nobo, cierto momento, 1 di juli. Anto a keda palabra pues cu Secrets cover mitad di gasto na e, so gobierno no tin placa pa haci ne tempo cu nan tin mester gym, so nan ke habri fin di aña aki. Anto pesey nan ta cubri ora mitad di gasto. Esey ta palabracion cu tin y e carta nan di parlamentario nan mi ta contesta nan. Ma ne cu mi haya nan cu tur informacion cu mi tin pa nan. Meneer president, riba locual ta RWZI, Raad van Advies no tabata mucho na favor di con a introduci. Nan ta papia cu ta carece di locual ta e cuadro legal pa locual ta e wetgeving relaciona cu maneho di awa sushi, awa contamina. Nan tambe ta remarca cu e marco legal of e cuadro no tabata, locual ta parte financiero tampoco no tabata, ta carece di mas opbouwing. Con minister aki desaroyo aki, comprende cu tabata algo cu tata tin urgencia cu ne y kisas esaki ta motivo tambe di con el a cana asina? No, mi ta kere, wak, semper Raad van Advies ta duna su conseho, anto nos ta den e contesta nan, ora cu so nos ta reacciona riba Raad van Advies su advies, nos ta manda nota naar aanleiding van het verslag tambe, de cual nos ta duna mas informacion. Den tur esey nos ta duna tur informacion aki despues tambe. E cuadro financiero ta duna, cuadro financiero ta parti tambe di tur representacion na parlamento tambe hayele, Raad van Advies tambe, pues esey mi no ta preocupa pe, mi ta kere cu esey nos ta duna suficiente informacion. Pa loke ta cuadro legal, pa loke ta trata calidad di awa y desperdicio, Esey nos no tin. Nos no ta tine tampoco nunca. Pero por lo menos awor cu minister Arends ta trahando riba dje. Dus e ley ey ta na caminda, e no ta un ley facil pa traha. Bo no por copy paste tampoco. E un ley cu tambe cu hopi exigencia di kico nos tur ta usa na desperdicio y con nos tin cu dispone di nos desperdicio, no? Incluyendo desperdicio likido cu ta awa. Manda RWZI tin hopi azeta. Anto esey ta pega e sistema. Aki nan cuanto biaha e sistema pega pa via di azeta. Ora e ley cu bin na vigor, e ley cu bo ta bisa cu Raad van Advies a pidi, cual ta bay bin, e ta bay stipula kico bo por benta for den bo awa y kico te res, kico bo tin cu haci cu e resto. Bo por djis dump tur cos mas azeta, nos papiando di dje verf, hopi biaha cosnan asina, bo no por haciele mas asina. Pero e ley e minister Arends ta trahando riba dje, mi tin cu bisa cu e ta un ley cu ta tuma su tempo pa traha bon, e mester bay den hopi consulta cu comunidad, e lo afecta hotel, pero lo afecta, por ehempel, un hende cu ta drecha auto bou palo. Kico e ta haci cu desperdicio? Anto, einan bo mester ta hopi cauteloso. Bo por bin cu un ley pa bo regula hotelnan, pero bo tin cu wak bo ta haci den proceso, cu homber chikito, e rubiano humilde, cu ta traha duro pa su pan, pa no afecte demasiado tampoco. Pero di otro banda, e tambe tin un cumpli cu ne. Cu minister Arends ta trahando riba seis, e ta, e ta, e ta bayendo. Por ultimo, minister presidente, riba locual e tema di gelijkgestelden, dat e tin algun progreso pa locual ta e negociacion pa e nan por tambe haya locual tabata e parti di indexering cu keda falta pa nan. E tema di gelijkgestelden, dat man di e colega minister, mi no hay un update di nan ainda. E ta algo mi tin cu bay follow up, of nan lo tin cu follow up cu mi tambe riba dje, pa nos weta kico ta e decision cu nan a tuma. Mi sa cu nan a busca conseho nan si, ma weta esey nan, pero awor aki nan ta den nan man. Bo tin un pregunta di 32 edificio, no? Por cierto. E gobierno di Aruba tin un lista di 32 edificio, esaki ta un lista cu parlamentario Mansur a manda pidi, mi ta kere e ora el a bira publico. Tras den kolom, den e un tabel, anto tras e kolom di edificio para kico e status di cada un. Casi ningun no ta bezig di purba di haya un otro destinacion. Dus no ta purba, no ta cuestion cu awe nos a pone riba mercado hende pa cumpra 32. No, casi varios di nan tin hasta opties caba duna pa nan por desaroya algo kiermen casi tur di nan nos ta den proceso pa gobierno yega na destinacion bende of duna di nobo den erfpacht pa asina un hende por drecha, desaroya, paga su canon, etc. Nos ta trahando riba dje. A pesar si nan ta monumental of no, ta conserva naturalmente. Si, si nan ta monumental tambe bo por haciele, pero bo tin cu tene cuenta cu tur e reglanan monumental e ora. Danki. Danki. Danki, Premier Wever Croes, pa tur contesta. Laga nos mira si no tin mas pregunta den sala. Nos tin ultimo pregunta. Adelante, señora Guanipa, cu e ultimo pregunta pa Premier Wever Croes. Mi keda cu un pregunta, mas si nos por a haya un timeline di e proyecto di RWZI, dus awor cu e ley ta drenta na vigor, ki dia pueblo lo por bay mira cu e problema a caba? Laga mi pone asina, ohala cu dia 2 di juli caba nos ta ripara cu nos no tin molester ni di holo mas, ni di cu e planta no ta traha bon. E timeline mes, esey detaye na di timeline mi no tin awor aki nada, pero mi ta bay pidi e compania estatal pa haci un conferencia di prensa y duna boso mas detaye. Nan sa precies kico ta bay, dus e timeline djawo pa 18 luna, pa 24 luna, etc. Loke ami tin, pero nan por bisa mas miho kico ta locual cu ta por spera nos cada un. Mi ta pidi nan esey. Masha danki. Danki. Danki, Premier Wever Croes. Yegando na parti final, prome cu nos clausura e prome parti di nos conferencia di prensa di gobierno, nos ta pasa palabra pa Premier Wever Croes pa un declaracion di cierre pa tur topico nan cu a keda presenta awe mainta. Mi kier gradici tur miembro di prensa presente, tur esnan cu sigui nos, manera con a cuminsa cu indica, nos a confronta hopi reto desde cu nos a drenta den gobierno. RWZI ta un di nan, e relacion cu Hulanda ta otro di nan. Pero nos a bin ta trahando cada un di nan. Nos ta mira cu finanzas publico ya caba ta poni na un nivel cu papia di un bon situacion financiero, algun cos pa handle ainda, pero nos ta logrando. Nos economia ta desaroyando bon, e crecemento economico ta bay continua, no double digits mas, pero den un digit, cual ta loke nos kier, na un tempo mas trankil. Nos turismo ta bayendo bon, nos no kier bay mucho, mucho hopi tampoco, so ya tanto turista extra tampoco, nos no por carga mas aki nada. Nos mira cu nos desempleo a baha na nivel mas abou den ultimo 20 aña. Nos inflacion, apesar cu el a subi, el a keda semper bou di nivel di nos region, pasobra e inflacion a dal tur pais di mundo y awor aki ta bahando. Y nos ta mira cu RWZI un otro solucion importante y un acuerdo cu Hulanda cu ta e prome paso pa baha interes. Poco poco nos ta logrando tur e metanan cu nos a propone nos mes. Cu poder di Dios nos lo logra tambe. Masha danki. Danki Premier Wever Croes. Asina aki nos yega na e parti final di nos prome parti di conferencia di prensa di Gobierno. Nos ta gradici Premier Wever Croes pa tur informacionnan asina importante comparti cu nos comunidad di Aruba. Awe mainta nos ta bay clausura. Nos ta gradici nos miembronan di prensa den sala. Nos ta bay clausura e prome parti. Nos ta bay prepara pa e di dos parti hunto cu Minister Xiomara Maduro.